Ya Allah, bluefin banyak kali bluefin. Oh, itu dia. Yes, bluefin semua rekan angler. Nah, bluefin banyak ah. Ya. Nah, strike. Sini banyak nih. Gede ya? Rumah gede-gede nih. Oh, bluefin. Ya Allah, bluefin banyak kali bluefin. Oh, itu dia. Yes, bluefin semua rekan angler. Nah, bluefin banyak ah. Ya. Oh, mak. Lempar aku. Bisa bang. Ah, bluefin semua rekan angler. Nah. Gak ada bawa set pancing pula nih ya. Sering ada langguran sini dek ya? Sering ya? Kena tadi ya? Gua mancingnya agak mahal. Ya, nggak ada bawa pancing nih. Abang mau balik ke Banda Aceh. Bukan, Banda Aceh. Banyak kali bluefin. Nanti pin di bawah tuh dah. Jangan nggak terlempar kau. Banyak kali bluefin tadi rekan angler. Padahal saya iseng-iseng aja rekam nih. Di bawah nih guys, di bawah nih ya. Oh, Ini dia takut dia kabur. itu untuk apa tuh? Umpan apa? Ikan. Dia mau makan ikan. Pakai apa kalian mancing dek? Timah. Coba lihat. Oh, timah. Taruh kayak gini ya. Itu digancu. Dosa nih. Ya kan tipu-tipu ikan ya? Ada yang udah dapat? Udah. Iya. Beres kan angler. Banyak lagi bluefin ya. Tuh ikan semua rekan angler. Nah, tarik terus.